Iki kibanza kirahezagiye, Imana yaragihezagiye. Aha mubona hose, aka karere kuzuyemwo ubutare bwa nickel. Abagendereje basanze hari amatoni arenga 200 000 000 za nickel. Hari toni zoba zirenga mbere 1000 z'icuma. Hari amatoni umurengera ya platine. Aha hari ubutare bw'ubwoko bwinshi. Si ngaha gusa noneho, igihugu cy'u Burundi ni igihugu gisanzwe kirimwo ubutare bwose. Aha mu Burundi wotubaza ibyo tutagira, ntiwotubaza ibyo dufise, kuko ni vyinshi. Nico gituma uyu munsi ari uw'akanyamuneza, Umunsi umwe nakiriye abagwizatunga bazi Burundi, ndabashikiriza umugambi w'uko twotangura kwimba ubutare bw'Uburundi ngo tubushore. Twaravuze ubutare bwa nickel, turavuga ubutare bw'icuma, turavuga marbre. Ico gihe mbere bobo bashaka cane cane ko bohingura marbre. Muga ikibazo bambajije ni kimwe, bati: "None ko twumva mufise ubutare, mu kubushora naho ni gute?" Ca numva ako kantu karandiye, kuko kugira umurima weze, gushora bikakunanira, ni ikintu kigoye. None rero uno munsi umutima wari uhagaze uratanguye gusubira mu kibanza. Nagira ntangure ubwa mbere nkengurukire igihugu ca Tanzania, cane cane nshimire nyenicubahiro Mama Samia Suluhu Hassan, kuko uru rugamba rwo kubaka iri barabara ry'indarayi ntirwari rworoshe ko turutsinda. Twarakoranye ijoro n'umurango, none turashitse aho twokwiruhutsa tuti ubu tugiye twatangura. Nkengurukire cyane Abatanzaniya bose, kuko Abatanzaniya n'abavukanyi. Twahora turi abavukanyi, tugifise ibyo duhuriyeko bitandukanye, ariko ubu haraje icitwa rero uruzogi. Ubu duciye dusangira uruzogi neza, turabaye amahasa y'ukuri. Dukomere amashi Imana yacu. Turashimira cyane igihugu cya Tanzania, kuko icyo gihugu cyatabaye Burundi inshuro nyinshi cyane. Igihe mu Burundi twari mu njyane, Tanzania yarikoreye uwo mutwaro mu kwakira impunzi. Igihe twaharanira ukwikukira k'Uburundi, Rwagasore na Nyakubahwa Julius Nyerere bari kumwe. Mbere uyu mugambi burya si uwa vuba. Nico gituma uno munsi niho uko twibarutse imbanyi dutwaye umwanya muremure. Uyu mugambi warabayeho mu mwaka w'1921, aho bagomba guca ibarabara riva i Kayiro gushika i Cape Town muri Afrique du Sud, ariko kubera bari Ababirigi n'Abongereza bavyumvikanako, ntivyagiye mu ngiro. Abatanzaniya n'Abarundi raba baritanguriye kuvyishirira mu ngiro. Tanzaniya yagumye itwumvira impuhwe kubera tudafise umuhora udushikana kw'ibahari. Turazi ko Tanzaniya yigeze kudutiza amahangare kuri port y'i Dar es Salaam. Iratiza Uburundi ayo mahangare, bakayakoreramwo ataco barishe. Tanzania yaraduhaye hangare Kigoma ku kiyaga Tanganyika, barayidutiza, turayikoreramwo ataco turishe. None ubu Tanzania iheruka kuduha ikindi kibanza cyo gushikizamwo ibicuruzwa bivuye mu kivugo ca Dar es Salaam, ahitwa Kwala. Murumva yuko Tanzania uko itera imbere iribuka Uburundi, ikabufata amaboko, tugatera imbere twese. None n'ubu uyu mugambi Tanzania yarawudufashije cyane, kuko ni nayo ifise uburambe muri ibyo bijanye n'amabarabara y'indarayi. Baradufashe ukuboko rero, n'ubu baradufashe ukuboko. Mbere nagira ndamenyeshe yuko ibanki CRDB ya Tanzania yatwemereye kuduha ingurane muri uyu mugambi wo kubaka indarayi. Nagira nsabe mbere mukomere amashi ico gihugu ca Tanzania. Rero nyakubahwa mushikiranganje wa mbere wa Tanzania, aho musubirira inyuma mushikiririze indamutso umuvukanyi wacu Mama Samia Suluhu Hassan. Mumubwire yuko tumushimira kandi tumukeza ku kugene ariko arongora neza igihugu ca Tanzania, akiroresha mu iterambere rikomeye. Turabibona kandi tukabishima. Tanzania yaramaze guhinduka. Kare Dar es Salaam jewe ntawahandusha kuhamenya, n'Abatanzania narabarusha kumenya Dar es Salaam. None ubu inje na jewe ndazimira harya nari nzi heshi. Narabaye Mikocheni B, narabaye Kinondoni, narabaye Magomeni Mapipa, Mwenge napajua, Ubungo napajua, Kijitonyama napajua, Tabata napajua, Vingunguti napajua. Lakini sasa hivi kwa sababu ya maendeleo makubwa napotea kama narudi Dar es Salaam. Turabakeje rero kuko ingene Tanzania iriko iratera imbere cane kubera ubukerebutsi bw'umukuru w'igihugu ca Tanzania, umuvukanyi nyakubahwa icubahiro Mama Samia Suluhu Hassan. Ibi bimenyetso turiko turakorera hamwe n'igihugu ca Tanzania nivyo biza vyerekana yuko na Afrika ishobora gutera imbere abantu bashize hamwe. Ibihugu bigiye hamwe birashobora guteza imbere Afrika. Ubu mugambi tuwusangiye Tanzania, Uburundi n'igihugu ca Kongo, kuko uyu mugambi uzogenda gushika Kindu. Ico tuzi nuko twese tuzowungukirako, kubera ibidandazwa byacu bizoba bishobora gutembera, kugenda gushika kw'ibahari. Mbere ku ndoto yacu turifuza yuko iri barabara ry'indarayi ryoteba rigafatana na Afrika yo mu burengero, kugira ngo ibidandazwa byacu bishike muri Afrika mu burengero. Turizeye yuko dushobora kuzogenda gushika kw'ibahari ya Atlantike. Ivyo vyose bizotuma ibi bihugu vyacu bishobora gutera imbere. Uyu munsi rero si umunsi w'amajambo menshi, n'umunsi w'akanyamuneza. Ni akanyamuneza kuko uwo mugambi wo kubaka ibarabara ry'indarayi winjiye neza muri ya mbono kazoza y'Uburundi buteye imbere. Kugira rutere imbere nuko twimbura, tugashora, kandi bikagenda neza. None rero Twe turahimbawe kandi twari twaravuze yuko uwo mwaka w'2025 ari umwaka wa mbere uroresha Uburundi mu iterambere rirama. Ibimenyetso ni ibi nyene: turi kumwe na délégation yavuye muri Qatar. Turazi ko nabo nyene baje kuraba ivyo bokora ngaha mu Burundi, aho mu mwanya uza kuza nabo nyene turaza kubonana, tuganire. Aba bavuye muri Nigeria baje kuraba nabo nyene ivyo bakorera mu Burundi inyuma ya rya huriro twagira ry'abagwizatunga bo ku isi yose. None bariko baragaruka kugira ngo turabe ivyo dushira mu ngiro. Ndabakengurukiye nabo nyene kubona baje ngaha. None rero, kugira ngo sindabisha amajambo menshi, nagira ngaruke ku gihugu ca Tanzania, tubabwira yuko twebwe turi kumwe nk'igiti n'igishishwa. Aho bukera mwadukeje ko amatora yagenze neza, buca mugenda mu matora. Abatanzaniya mubimenye yuko Abarundi dushigikiye umugambwe CCM. Ni umugambwe muvukanyi. Mugende mutubwirire Abatanzaniya muti aba Abarundi bari kuronka uruhusha rwo kuza gutora, uti bose botora CCM. Kurya Abarundi bose bagiye hamwe bagatora umugambwe CNDD-FDD, nawe ukaba uvukana na CCM, niko n'Abarundi bashyigikiye CCM. None rero mwebwe Batanzaniya, aho amatora azogerera murahatubera, mutore mu kibaza cacu. Turabatumye, mutore mwese CCM. Igihe muzotangura imyiyamamazo, natwe tuzoraba yuko tutoza kubashyigikira, kuko urugamba ni urwa twese, turondera imigambi imwe. Ndabonye na katibu mkuu anakubali kwamba tutakuja kujiunga nanyi wakati wa kampeni. Tanzania oye! Burundi oye!